Conoce a Corleo, la maravilla robótica de Kawasaki con un toque ecológico. Corleo no es un caballo robótico cualquiera. Impulsado por un motor de hidrógeno de 150 centímetros cúbicos, es una bestia que genera electricidad para mover sus extremidades. Energía limpia. Sí. Capacidad todoterreno. Doble sí. Inspirado en los diseños icónicos de las motocicletas Kawasaki, Corleo presume de un elegante cuerpo de metal y carbono. Su escudo frontal, con forma de cabeza de caballo, tiene luces integradas para una visibilidad perfecta en cualquier condición. La tecnología avanzada de Corleo permite paseos suaves, conquistando terrenos difíciles con facilidad. Ya sean montañas o llanuras. ¿Qué tal emocionante, verdad? Déjanos tus comentarios y no te pierdas más de este tema que te lo contaremos. Suscríbete para más maravillas tecnológicas. Yanxi Channel.